Цӕгат Ирыстоны хъӕдтӕ ӕвӕгӕсӕг не сты. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ тох кӕнынц, бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй чи лыг кӕны, уыдонимӕ. Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ хъӕдмӕ уӕлдай цӕстдард ис. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ бӕрӕгбонмӕ сфӕнд кӕнынц хъӕдӕй ӕрхӕссын, уыимӕ ма уӕй кӕнынмӕ. Алагиры хъӕды хӕдзарады кусджытӕ сарӕзтой радон рейд. Семӕ уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. 40 азӕй фылдӕр Габысаты Зара хъахъхъӕны хъӕд. Зӕгъӕм, нӕ уадзы нӕзы бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй калын. Уӕдӕ сӕ зынгсирвӕзтӕй дӕр хъахъхъӕны, у хъӕды инспектор. Браконьерты рабӕрӕг кӕнын ын зын нӕу. Уыдон сӕ фӕстӕ ныууадзынц фӕдтӕ, саст къалиутӕ ӕмӕ калд бӕлӕстӕ. Зарайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ знаггадгӕнджытӕ арӕх не сты. В плане вырубки у нас в основном таких нарушений Хъӕд калынӕй уыйбӕрц барадхӕлдтытӕ нӕ вӕййы. Нӕ бӕрны цы талатӕ ис, уыдоныл ӕрвылбон ӕрзилӕм. Бӕлӕстӕн сӕ 80% зайы Садоны ӕмӕ Тӕмисчъы хъӕды хӕдзарадты зӕххыл. Ацы зӕххы гӕппӕлтыл та фылдӕр хих бӕлӕстӕ. Се хсӕн хӕххон нӕзы, тулдз ӕмӕ бӕрзбӕлӕстӕ. Ног азы бӕрӕгбӕттӕм хӕстӕгдӕр Алагиры хъӕды хӕдзарады кусджытӕн куыст фылдӕр вӕййы. Сӕ бӕрны ис хъӕды 33 000 гектары. Цӕмӕй нӕзы бӕлӕстӕм браконьерты къух ма бахӕццӕ уа, уый тыххӕй кусынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Зын ӕрцахсӕн вӕййынц, фӕлӕ ӕрцахстам, уӕд та йыл акт скӕнын хъӕудзӕни, уымӕн ӕмӕ елкӕ куы ракӕнай, дӕс елкӕйы куы ракӕнай, уӕд тынг зын йӕ скӕндзынӕ, тынг бирӕ зындзинад скӕндзынӕ хъӕдӕн. Дӕ хӕдзармӕ, бирӕтӕ дзы хӕдзармӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ дзы кӕнынц мӕнӕ уӕй кӕнынмӕ, мӕ уый раст нӕу. Хӕдзарады кусджыты фӕрцы хъӕдӕй браконьертӕ сӕхи ныртӕккӕ дард ласынц. Закъоны сӕрты ахизын чи бафӕлвара, уыдон та ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд. Гӕнӕн ис ӕмӕ уголовон хуызы дӕр. Ӕхца бакусыны мондагӕй нӕ закъонӕй нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ чи фада ӕмӕ сӕ уӕй чи кӕна, уыдон фиддзысты 3100 сомы бӕрц хъалон. Ӕрдзӕн стыр зиан куы рхӕссай, уӕд та дӕ ахӕстоны дӕр бамидӕг кӕндзысты. Рейды архайджыты сӕйраг куыст нырма разӕй ис, уӕлдайдӕр та Ног азы бӕрӕгбӕтты размӕ. Уый хынцгӕйӕ хъӕдгӕстӕ лӕмбынӕг кӕсынц, нӕзы бӕлӕстӕ кӕм зайы, уыцы территоримӕ. Уӕвгӕ нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ канд хӕххон пейзажы рӕсугъддзинад ӕвдисӕг не сты, Сӕ уидӕгты системӕйы фӕрцы фидардӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕны мӕр. Уымӕ гӕсгӕ сты уӕлдай хъахъхъӕнинаг. Брытъиаты Феликс, Мӕхъиты Батрадз, Челӕхсаты Альберт, Ирыстоны хабӕрттӕ.